Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang, kơmơi hmâo biă mơnit mông kiăng ră ruai hăng tơm tăn dah brơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dega ta. Ƀuh klă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng arăng ƀuah tơ ñu, laih lŏn čar Thái. Pơdah abih bang bruă hơdră tơbiă mă Y Quynh Bdap, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Việt Nam, trŭn hơdră. Yua anŭn tơlơi anai ñu kŏ ñu čih tơlơi yơh tơlơi anai. Những người Thượng theo đạo Tin Lành, theo đạo Thiên Chúa đã bị đối xử thế nào và tại sao họ phải chạy trốn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang bruă tơlơi rơngiă laih dơ̆ng sem lăng yua hơget đuaĭ pơ čar Thái, laih dơ̆ng hmâo dơ̆ng mơ̆ kơnuk kơna Yuan tuh prăk pơ čar Thái, laih dơ̆ng kiăng tui mă Y Quynh Bdap. Yua ƀơi ta ƀuh hơdră hơget tŭ yua, anŭn mơ̆ tơlơi pơhing anai mơi mă mơ̆ng đài BBC. Kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Anai sem lăng hmư̆ biă kơ tơlơi yơh tơlơi anai mơ̆. Thiên Chúa đã bị đối xử thế nào và tại sao họ phải chạy trốn và tại sao họ trở thành người tị nạn? Nếu Y Quynh Bdap, người tị nạn được Cao ủy Nhân quyền về người tị nạn công nhận, bị trục xuất về Việt Nam, thì Thái Lan sẽ vi phạm rất nhiều luật, cả luật pháp Thái Lan như luật chống tra tấn, lẫn luật pháp quốc tế như Công ước Liên Hợp Quốc về chống tra tấn, Công ước Quốc tế về các quyền dân sự và chính trị, quyền tự do tôn giáo. Tôi nghĩ đây là cơ hội để chính phủ Thái Lan cho thế giới thấy rằng họ Yua anŭn anai tơlơi anai ta ƀuh hơdră tôn trọng nhân quyền và thực sự giữ lời hứa với Liên Hợp Quốc khi họ chạy đua. Anŭn tơlơi anai lĕ tơlơi jing thun blan anai yơh kơ ta ƀuh lŏn čar Thái anai lĕ ñu thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền. Laih dơ̆ng brơi tar ƀar lŏn ala mơnuih thâo lŏn čar Thái anai lĕ hmâo tơlơi rơngai, laih hăng tơlơi kơ čar ta pian mơnuih lu hơdră laih. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm yua hơget lĕ. Ñu ră anai yua dah Thái anai lĕ ñu hmâo lu đảng. Tui cộng sản lĕ ñu pơmĭn lợi dụng mơ̆ng čar Thái anai yơh kơ tơlơi tuh prăk. Samơ̆ Thái ƀu djơ̆ sa đảng ôh. Tơdah ta sa đảng tui ñu ngă tơlơi anŭn. Anŭn hơnai lĕ Thái jing khai. Mă Y Quynh Bdap tơbiă mơ̆ng đảng cộng sản Việt Nam brơi. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn mơi brơi sem lăng dơ̆ng tơlơi yơh tơlơi biă anai. Họ thực sự tôn trọng nhân quyền và thực sự giữ lời hứa với Liên Hợp Quốc khi họ chạy đua để có ghế ở Hội đồng Nhân quyền. And they are running for the election. And in fact, we heard from various Trên thực tế, chúng tôi đã nghe từ nhiều đại diện khác nhau của chính quyền Đảng Pheu Thái rằng nếu bạn biết ai đó là người tị nạn, hãy cho chúng tôi biết và chúng tôi sẽ không trục xuất họ. And we won't send them back. So there was a pledge to Như vậy, đã có một cam kết của Thái Lan trong việc chấm dứt sự đàn áp xuyên quốc gia mà các chính quyền tiền nhiệm của bà Paetongtarn Shinawatra từng thực hiện, đặc biệt là nếu người đó được Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn công nhận, như trường hợp của Y Quynh Bdap. If Thailand allows for Y Quynh Bdap to be sent back, Nếu Thái Lan trục xuất Bdap, thì họ đã phá vỡ lời hứa của mình và cho thấy rằng trên thực tế, họ không khác nhiều so với chính quyền quân sự trước đây. Chính quyền đã thực hiện rất nhiều hành vi vi phạm nhân quyền đối với người tị nạn và người xin tị nạn tại đây. Điều đó cho thấy rằng thủ tướng mới không sẵn sàng hành động để bảo vệ nhân quyền của những người tị nạn đã đến Thái Lan. New Prime Minister Paetongtarn Shinawatra is not prepared to act to protect human rights of refugees who have come to Thailand. You know, as a sort of new generation leader that Được đánh giá là một kiểu nhà lãnh đạo thế hệ mới, bà Paetongtarn Shinawatra được hy vọng là sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc quyết định rằng Thái Lan không muốn đi theo con đường đàn áp nhân quyền của chính quyền quân sự trước đây của ông Prayut và ông Prawit. Former Prime Minister Thaksin Shinawatra. Tuy nhiên, cựu Thủ tướng Thaksin Shinawatra, người hiện đã trở về Thái Lan, đang đóng một vai trò rất quan trọng ở hậu trường trong việc xác định những gì đang xảy ra với chính phủ này và những hoạt động và chính sách nào mà nó sẽ thực hiện. And what activities and policies it will undertake. Ok. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klôm kơ tơlơi yơh tơlơi mĕt wa ƀôn sang ah, dah tăm tăn brơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang. Hrơi tơm brơi blan tih ta ka pơthâo ôh kơ tơlơi hơdră. Tui arăng tơña pơñŏk Thái anai lĕ ñu lĕ hmâo ôh čô yua mă kơ tơhan. Samơ̆ truh hrơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, jing Thái anai khai tơbiă mơ̆ng Việt Nam trŭn mă Y Quynh Bdap. Tơdah ƀu hmâo mơ̆ng Việt Nam čŭp čur brơi mă anai lĕ ñu ƀu hmâo tơkưn mă ôh. Laih dơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh lu mơnuih ƀing Yuan anai ñu kiăng trŭn pơ Thái anai, laih dơ̆ng kiăng pơmĭn mă bruă hơdră, laih dơ̆ng hiư̆m pă Thái anai xử lý tơlơi mă bruă sơ hung kơ tơlơi Y Quynh Bdap. Anŭn mơ̆ng anai lĕ ta ƀuh Thái lĕ ƀu hmâo tui kơ tơlơi phiăn ñu ôh. Yua kơ lĕ Thủ tướng phrâo anai lĕ ñu kiăng giữ chức kơ tơlơi ngă hiam klă ƀơi anih chiến trường Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng kơ mă bruă hăng tơlơi gêh găl. Anŭn anai ta ƀuh lŏm ta tui Yuan ñu čŭp anai dưi mơ̆ tơlơi ñu, či ta ƀuh klă tơlơi anai ƀu dưi ôh. Yua hơget, yua dah Thái lĕ hmâo 34 thŭn laih. 9 thŭn laih, kơ tơlơi ñu ka ƀu hmâo thực thi ôh, kơ tơlơi bộ luật nhân quyền thế giới. Laih dơ̆ng anăp anai lŏ ñu kiăng nao mŭt hội nghị prŏng, kơ tơlơi ƀơi lŏn ala čar tač rơngiao, kiăng kiă kriê lŏn čar đĭ pia, yua dah čar Thái lĕ ñu hmâo đất nước tư bản. Anŭn ñu hmâo lu đảng, tơdah Yuan lĕ ñu, Yuan iâu pơhiăp Yuan sai lầm rất lớn, ñu brơi hmâo lệnh ông Tô Lâm, brơi ký, brơi dơ̆ng hiăp hăng chính phủ Thái, kiăng mă Y Quynh Bdap. Ƀu djơ̆ đặc biệt čô Y Quynh Bdap ôh, laih lu mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta, lĕ wơ̆t kơ Yuan, tui Yuan ñu ƀuh, Trần Duy Nhất, ñu mă mơ̆n, Thái Văn Đường, Y Quynh Bdap, ta ƀuh pă čô ñu mă anăn ha čô kơ wơ̆t mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kơ̆t tŭ yua kơ ñu ngă. Ih mơ̆, tui Thái Văn Đường lĕ mă ñu mơ̆ng Thái. Ñu pah prăk ƀing Thái tơm ƀai mơ̆n. Laih dơ̆ng pia kơ lĕ pơ Việt Nam dih ñu pă, ñu krư̆ kơ 12 thŭn. Anŭn kiăng krư̆ 12 thŭn ta ƀu thâo phương hướng hiư̆m ñu kiăng ngă kơ Thái ñu. Djai hă. Anŭn bruă ñu laih anŭn yơh. Tui ta hmư̆ kơ ñu dah djai Thái Văn Đường lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ djai tơlơi ruă duăm. Djai đa huyết áp, djai lŏm ta ñu, đơ̆ng lý do. Samơ̆ ƀu thâo arăng thâo ƀuh laih, lĕ abih bang bruă kơ tơlơi kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng tơlơi mplư, lĕ kiăng djai. Tơdah ñu mă tăm ñu djai, tăm ñu hmâo huĭ arăng thâo. Ƀuh ñu pơkrư̆ ñu ngă. Ñu krư̆ anŭn kah, lĕ ñu ngă drao. Tui anŭn. Yuan ñu ta ƀu thâo ôh, samơ̆ đặc biệt Jrai ta lĕ lu wă ñu ngă drao mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm mĕt wa, mơi dŏ anih ataih ƀuh pơi, mơi kiăng tơ ih sem lăng. Hơdră lĕ mơneč kơ tơlơi mă bruă kơ ƀôn hơkŭm, laih djru kơ ană čar kơmar, laih hiư̆m pă phương hướng kơ tơlơi ñu ngă. Laih dơ̆ng brơi ta thâo lăng kơ pơñen hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn. Ta anăm hmư̆ tui arăng pô dih ƀôdah pô anai ôh. Yua dah tơlơi chiến lược cộng sản lĕ ñu thua lượt anai ñu nao lượt mơkăn dơ̆ng. Pơ ană ƀôn sang Đêga chiến lược anŭn mơ̆n, chiến lược ta lĕ brơi ta thâo khôn ngoan amăng tơlơi hơdip, amăng bruă mă. Ta anăm mĭn tơlơi khôn ngoan kâo anăm mă hĭ, khôn ngoan kâo anăm pĕt hĭ mơ̆ ih khŏm pơhiăp. Yua dah mông anai lĕ mông ih dŏ ur krao, ih dŏ čang rơmang, ih dŏ mơdah kơ bruă. Tơlơi tŭm klôm lŏn ala brơi thâo. Anŭn pă ih nao pă ih dŏ, ƀu djơ̆ ih dŏ pơ Thái dih pơdah, ƀu djơ̆ ih dŏ pơ Việt Nam pơdah, ih nao pơ Mi ih dŏ pơdah mơ̆ bruă. Yua hơget lĕ, tơlơi pơhing ră anai lĕ rĭm hrơi ta ƀuh. Tơlơi truh wơ̆t ƀing mơnuih čưh Thái Lan, wơ̆t ană ƀôn sang Đêga ta, hăng tơlơi rŭng răng tơlơi čŏk hiăr anai. Anŭn tơlơi abih bang bruă yua hơget lĕ, yua tơdah kơbiă mơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn lĕ ta tŭ hĭ, lĕ rŭng hĭ, huĭ hĭ. Tơdah ta rơbat sa ai, nao sa bĭt, anai ƀu hmâo pô hlơi ôh khĭn plư ta. Kăn hmâo pô hlơi lơi, kiăng pơkah phung ta mĕt wa. Anŭn mông anai Jrai New Frame čih tơlơi laih, bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng, tơlơi laih anai, tui ih gŭ dăp. Tui ih hmư̆ laih, tơbiă mơ̆ng Yuan mă, brơi mă ih gŭ dăp. Bơni ta ƀă ih pơplai.